Дьэрэ, уолаттар тахсан илии тутустулар, хапсыһыылара саҕаланна. Кыһыл муннуктан тустар хапсаҕай уйатын аатырар Үөһээ Бүлүүттэн Тимур Николаев, Күнбэк кыһыллааҕы Федерация Кубогын үрүҥ көмүс призера, 23 сыллааҕы быраатын аҕа быһыытынан түһүлгэтин ыйааһыныгар чөмпүйүөн уонна Аар Дархан аатын ылбыт бөҕөс, 23 сыллаахха уонна быйыл Николай Михайлович Давыдов сырдык кэрэһигэр ыытыллар түһүлгэ чөмпүйүөнэ. Сүрбэ быйыл атырдьах ыйыгар Центр Азии диэн Тыва Республикатыгар Кызыл куоракка ыытыллыбыт хапсаҕай түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера. Ол түһүлгэҕэ кини норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах спорт маастара Начыын Куулартан икки бииргэ ахсаанынан хомойуох иһин баайыттаран үрүҥ көмүс мэдээлинэн наҕараадаламмыта. Тимур Николаев быйыл Динамо кулууп чемпионатын ол эбэтэр оттон нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох хааччыйар силовой структуралар түһүлгэлэрин 15 килэҕэ чөмпүйүөнэ, Чувашияҕа ыытыллыбыт норуоттар фестивалларын хапсаайга чөмпүйүөнэ, быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын үрүҥ көмүс призера, былырыыҥҥы 85 килэҕэ Хаҥалас хапсаҕайын чөмпүйүөнэ. Тимур Николаев оттон бу хапсаҕайынан өлү үлүһүйүөн иннинэ көҥүл тустууттан олус таһаарыылаахтык хапсаҕай хапсайа сылдьыбыта. 16 сыллаахха 70 киилэҕэ тустар эрдэҕинэ Индийскэй куорат мэрин Пуна куорат Индия судаарыстыбатын дойдутугар тиийэн бүтүн норуоттар икки турнирга чөмпүйүөн үрдүк аатын сүгэн кэлбитэ. Монголия Open түһүлгэтин мэдээлин толору кавалера. Күндү көрөөччүлэр, Монголия Open диэн көҥүл тустуу күрэхтэһиитин бука бары билэҕит. Ол түһүлгэҕэ сахалартан Виктор Рассадин, Андрей Бекренев уонна бу Тимур Николаев үһүө буоланнар мэдэл толору кавалердара. Монголия курдук араас судаарыстыбаҕа тиийэннэр уолаттар саха аатын ааттатан сылын ахсын тиийэннэр мэдээллэрин толору кавалердарын буолан ылар быраабы ситиспит уолаттар. 19 сыллаахха улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин норуоттар икки ардыларынааҕы турнирыгар боруонса мэдээлинэн наҕараадаламмыта. Күрпэ сыллаахха Нижний Новгородка студенттар икки ардыларыгар Российскай Федерация чемпионатын үрүҥ көмүс призера, Москва, Московскай уобалас чөмпүйүөнэ, төрт төгүллээх Николай Тарскай сырдык кэриэгэр тыллар Кыһыл тустуук республика чемпионатын призера Тимур Николаев. Тимур Николаев оттон өр сылларга Николай Романович Крылов салалтатынан дьарыктанан Москва куоракка олохсуйан олорон Москва Олимпийскай бэлэмнэри эрэллэри бэлэмниир училищеҕа үөрэнэн Москва уонна Московскай уобалас уолаттарга, ыччаттарга, эр дьоннорго чемпиона буолан сылдьыбыта. Кыһыл муннуктан тустар Тимур Николаев. Кинини утары Гедеон Строй Онтон биир балл Тимур Николаевка бэриллэр. Ахсаан Бибугов. Дьэ манна Денис Максимов үлэлиэн наада. Күөх муннуктан Денис Максимов эдэркээн бөҕөс, Сунтаар Киристээҕиттэн сылдьар, бэйэтэ эмиэ өр кэмнэргэ Калининград Дьэ, систэһии буолар буолла. Тимур Николаев, Денис Максимов сиһиттэн ылы. Дьэ! О! Хапсыһыыны кыайда!